5, 4, 3, 2, 1. Vamos. 40, derecha 6. Derecha 6, 30, izquierda 5. Izquierda 5. 60, derecha 5, no cortar. 5, no cortar. 70, izquierda 5. Izquierda 5. Te digo más flojo. Izquierda 5. Vale. 40, derecha 6. Derecha 6, 40, izquierda 5. Izquierda 5. 70, izquierda 4. Subiendo, mejor. Te digo bajo. Izquierda 4, subiendo. Derecha 4, larga, redonda. ¿Me oyes mejor? Puede que un poco mejor. Derecha 4, larga, redonda. 80, izquierda 8. Izquierda 8. 50, izquierda 7, ceñir. Izquierda 7, ceñir. 120. En flecha, izquierda 6. Ahora 90, derecha, izquierda 6. 90, derecha 9. Derecha 9. 100, izquierda 9. Izquierda 9. 100, izquierda 8. Mejor. Más o menos igual, pero bien. Izquierda 8, fondo. 80, izquierda 9. Izquierda 9, 100. En flecha, derecha 8. Atención. En 10, izquierda 5. En 10, izquierda 5. 30, izquierda 5, 30, derecha 7 como 2. 7 como 2. 60, derecha 6, acaba ya izquierda 7. Derecha 6, acaba ya izquierda 7. Izquierda 7, acaba derecha 8. Derecha 8, 60. Derecha 7. Derecha 7. 50, izquierda 8 como 2. Izquierda 8 como 2. 40, derecha 6, dejar. 6, dejar. 60, izquierda 7 como 3. Se cierra segunda y tercera. Se cierra segunda y tercera. 80. 80, izquierda 8. Izquierda 8, 40, derecha 8. Derecha 8. 80, derecha 5. Derecha 5. 5. 20, izquierda 5. Izquierda 5, acaba ya derecha 5. Derecha 5, 20, izquierda 5. 20, izquierda 5. 30. Derecha 5 muy larga. Derecha 5 muy larga. Para izquierda 5. Izquierda 5, 30. Tras flecha. Derecha 5. Derecha 5. 40. Subiendo izquierda 4. Izquierda 4. Acaba derecha 4 larga. 30, izquierda 5. Izquierda 5 para derecha 4. Derecha 4, 30, izquierda 6. Izquierda 6. 40, izquierda 5. Izquierda 5. Acaba derecha 8. Derecha 8, acaba izquierda 7. 30, derecha 7, dejar como 2, ceñir. Derecha 7, dejar como 2, ceñir. Acaba ya izquierda 7. Acaba ya izquierda 7. 30, derecha 5. Acaba izquierda 6. Derecha 5. Acaba izquierda 6. 20, derecha 5 muy larga, se cierra. Derecha 5 muy larga, se cierra. 60, izquierda 5. Izquierda 5, 20. Izquierda 5, 20. Derecha 5. Derecha 5, 120. Izquierda 7. Izquierda 7, 20. Derecha 6 larga. Izquierda 7, 20. Derecha 6 larga. Acaba izquierda 7. Derecha 6 larga. Acaba izquierda 7. Izquierda 7, acaba derecha 8. Derecha 8, acaba izquierda 8. Se cierra mucho en raíl. Se cierra mucho en raíl. 50, derecha 8. Con fe. Derecha 8 con fe. 120. En flecha. Derecha 6 se cierra. Acaba ya izquierda 6. Derecha 6 se cierra. Acaba ya izquierda 6. 70. Izquierda 7. Acaba ya derecha 8 como 2. Izquierda 7. Acaba ya derecha 8 como 2. 50, derecha 7, ceñir mucho, acaba ya, izquierda 7 como 2, derecha 7, ceñir mucho, acaba ya izquierda 7 como 2, 7 como 2, 40, derecha 5, derecha 5, acaba izquierda 8, se cierra mucho en flecha, izquierda 8, se cierra mucho en flecha, 40, derecha 6, derecha 6, 70, en flecha, izquierda 6 larga, acaba derecha 7, izquierda 6 larga, acaba derecha 7, derecha 7, acaba ya izquierda 6, acaba derecha 5, se estrecha fin, derecha 5, se estrecha fin, acaba ya izquierda 8,
derecha 7, poco larga, derecha 7, poco larga, acaba izquierda 9, 50, derecha 9, 40, izquierda 6, izquierda 6, acaba derecha 5, derecha 5, derecha 5, acaba izquierda 7, izquierda 7, acaba ya, derecha 6, larga, no ceñir final, derecha 6, larga, no ceñir final, 50, izquierda 6, izquierda 6, 60, derecha 8, derecha 8, 80, derecha 6, estrecha, derecha 6, estrecha, acaba ya, izquierda 5, 6, estrecha, acaba ya, izquierda 5, acaba derecha 7, acaba izquierda 7, 30, derecha 5, derecha 5, acaba izquierda 8, acaba derecha 8 con fe, derecha 8 con fe, 70, derecha 8 con fe, derecha 8 con fe, 50, 3 rasante, izquierda 9, ceñir con fe, 60, izquierda 9, izquierda 9, 50, mucha atención, izquierda 6, 60, derecha 8, derecha 8, 80, izquierda 7, izquierda 7, 50, en flecha, derecha 6 larga, derecha 6 larga, 50, izquierda 8, izquierda 8, 50, izquierda 9, 30, derecha 8 como 2, derecha 8 como 2, acaba izquierda 7 larga, acaba 7 larga, 20, derecha 6, derecha 6, 70, derecha 7, acaba izquierda 8,2, derecha 7, acaba izquierda 8,2, 60 en segunda flecha, izquierda 6, en segunda flecha, izquierda 6, 30, derecha 6, derecha 6, acaba izquierda 5, izquierda 5, acaba derecha 6, derecha 6, 40, izquierda 6 larga, redonda, 6 larga, redonda, 60, derecha 7, derecha 7, 80, izquierda 9, sigue hasta ras, izquierda 9, sigue hasta ras, en derecha 8, 50, derecha 7, tira, derecha 7, tira, 60, derecha 7, derecha 7, 50, izquierda 6,2, izquierda 6,2, 6,2, 80, izquierda 5 se estrecha, izquierda 5 se estrecha, izquierda 5 se estrecha, 40, derecha 7 se estrecha, derecha 7 estrecha, 60, derecha 8 ceñida, acaba izquierda 9 larga como 3, izquierda 9 larga como 3, aguántala, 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 bien, 40, derecha 8, acaba izquierda 9 con fe, 80, derecha 7 ceñir, izquierda 9 con fe, 80, derecha 7 ceñir, acaba izquierda 8, 30, derecha 8, derecha 8, 70, derecha 8 larga, derecha 8 larga, 40, izquierda 7 ceñir, 8 larga, 40, izquierda 7 ceñir, 7 ceñir, 50, derecha 8, acaba ya, izquierda 7, acaba derecha 9, derecha 7 larga, derecha 7 larga, 50, derecha 7, derecha 7,2, 7,2, 50, derecha 8 con fe, derecha 8 con fe, 90, izquierda 8, izquierda 8, 70, derecha 9, derecha 9, 80, derecha 8, derecha 8, 60, izquierda 6 larga, izquierda 6 larga, izquierda 6 larga, acaba derecha 9, derecha 9, 60, izquierda 9, 70, derecha 9,2, derecha 9,2, 70, tras rasante, derecha 8, tras rasante, derecha 8, 40, rasante, recto 9, derecha 8, 40, rasante, recto 9, 90, derecha 9, muy estrecha, derecha 9, muy estrecha, 60, derecha 9, 70, derecha 8,2, derecha 8,2, estrecha la segunda, estrecha la segunda, 50, izquierda 8, como 2, estrecha, 50, atención, derecha 6, se cierra mucho, derecha 6 se cierra mucho, acaba ya, izquierda 8, 70, izquierda 9, 50, derecha 8, fondo, 8, fondo, 60, izquierda 7, izquierda 7, acaba derecha 8,2, derecha 8,2, ojo estrecho, izquierda 8 no cortar, acaba derecha 9,2, acaba izquierda 9, 80, izquierda 8, izquierda 8, 90, atención, derecha 6, atención, derecha 6, derecha 6, 40, izquierda 8, 60, izquierda 8, izquierda 8, 80, derecha 9, se cierra, derecha 9 se cierra, 50, mucha atención, derecha 6, se cierra, acaba de izquierda 5, 6 se cierra, acaba de izquierda 5, 60, izquierda 5,
izquierda 5, acaba derecha 7, dejar, derecha 7, dejar, 80, derecha 8 fondo, 30, izquierda 7, izquierda 7, 30, izquierda 6,2, izquierda 7, 30, izquierda 6,2, 6,2, 20, atención, derecha 5, atención, derecha 5, 50, derecha 9, acaba izquierda 8, 40, derecha 6 fondo, izquierda 8, 40, derecha 6 fondo, 50, izquierda 9, acaba derecha 7 estrecha, derecha 7 estrecha, acaba izquierda 6 larga, se abre, izquierda 6 larga, se abre, 70, izquierda 8, izquierda 8, 40, rasante en derecha 7, 20, izquierda 6, izquierda 6, 50, izquierda 8, 40, izquierda 7, 30, derecha 6, dejarlo cortar, 30, izquierda 7,2, 30, derecha 5, derecha 5 para izquierda 5, izquierda 5, 60, izquierda 6, izquierda 6 para atención, derecha 5 estrecha, derecha 5 estrecha, para izquierda 5,2, izquierda 5,2, 30, derecha 5, derecha 5, acaba izquierda 6, izquierda 6, 20, derecha 5, derecha 5, acaba izquierda 8, izquierda 8, 30, izquierda 6, 30, derecha 5, ancha dejar, derecha 5, ancha dejar, 60, atención, derecha 5, acaba izquierda 7, izquierda 7, 20, derecha 5, poco tarde, 5, poco tarde, 40, izquierda 7, acaba derecha 6, acaba izquierda 8, 6, acaba izquierda 8, 30, raíl, izquierda 5 larga, izquierda 5 larga, 40, derecha 5 se estrecha, derecha 4 se estrecha, 4 se estrecha, acaba izquierda 5, 40, derecha 5 larga, derecha 5 larga, acaba izquierda 8, izquierda 8, 50 subiendo izquierda 6, izquierda 6, 20, derecha 7 ceñir, derecha 7 ceñir, 60, derecha 8, 50, atención, derecha 6, se cierra, derecha 6 se cierra, acaba izquierda 6 muy larga, izquierda 6 muy larga, 40, muy larga, 40, derecha 8, 60, izquierda 8, izquierda 8, 70, derecha 5, 70, izquierda 7, izquierda 7, 30, derecha 8 dejar, 30, derecha 8 dejar, 8 dejar, aguántala, no, derecha 9, 50, derecha 6 muy larga ceñir, derecha 6 muy larga ceñir, 70, derecha 6, acaba y izquierda 7, derecha 6, acaba y izquierda 7, 50, atención, derecha 5, para izquierda 5, izquierda 5, acaba derecha 7, derecha 7, acaba izquierda 7, izquierda 7, acaba derecha 6, derecha 6, 40, izquierda 6 larga, izquierda 6 larga, 60, derecha 5, acaba derecha 8, derecha 5, acaba derecha 8, 50, derecha 7 estrecha, derecha 7 estrecha, acaba izquierda 8, acaba derecha 9, derecha 9, acaba izquierda 7, izquierda 7, 20, derecha 5 poco tarde, 5 poco tarde, 30, izquierda 5, izquierda 5, acaba derecha 8, derecha 8, atención, se cierra a 5 y sigue, se cierra a 5 y sigue, 20, izquierda 6,2, izquierda 6,2, se cierra la segunda, derecha 7, 20, atención, derecha 4, 70, izquierda 5 larga, izquierda 5 larga, acaba derecha 5, derecha 5, 30, izquierda 9, izquierda 9, acaba derecha 7, atención, se cierra, derecha 7, atención, se cierra, 40, izquierda 5, izquierda 5, acaba derecha 7, derecha 7, acaba izquierda 7, izquierda 7, acaba derecha 7, derecha 7, 40, izquierda 5,2 se abre, izquierda 5,2 se abre, 40, resante en derecha 7,2 estrecha, acaba izquierda 6, acaba izquierda 6, acaba derecha 5, derecha 5 para izquierda 8, izquierda 8, 50, izquierda 7, izquierda 5, perdón, 5 para derecha 4, derecha 4, 40, izquierda 5 muy larga, izquierda 5 muy larga, acaba derecha 5 larga, derecha 5 larga, 5 larga, 60, izquierda 7,
izquierda 7, acaba derecha 6, derecha 6, acaba izquierda 7, izquierda 7, acaba izquierda 6, izquierda 6 para derecha 7 muy larga, derecha 7 muy larga, 40, izquierda 7, izquierda 7, 50, izquierda 5, izquierda 5, una menos, vamos, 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 muy bien.